konduktornya kan bukan ibu yang konduktor. Bukan. Salam, selamat hari Minggu. Hurian itu hatta di bagasan goar ni Yesus Kristus, tamado hita maddok mauliate di minggutta sadarion. Ala ni dengan ni basana di leho tikki di hita nargai di nalaho marsaur doho debata. Taparade marohatta doho pikiratta di nalaho marsaur doho debata. Asa di bagasa dame dohot lasniroa hita di parminggotta sadarion atong marhaho memahita satokin. Tapuji Tuhatta marhite buku ede nomor 425 ayat sada dohot 2. Yesusi amusude begemai sailas roha kumadoti sorangi tiki dung cupang Yesus Tuhaki undi nama ngacaria tarbain maros tirau sorangi Yesus Tuhaki. Rohaki tungasobol bemagohi matanado manatapa pinggonatu mangihona sorangi Pang Yesus Tuhaki undi nama ngacariau karbain marlos tirau sonangi tiki dung pang Yesus Tuhaki. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Alai sian ibana do ubain di bagasan Kristus Yesus hamu. Ai ibana do gabe habisuhod di hita, siad debata dohot hati goran, dohot habadiaun, dohot haluaun, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, hodo mangalehon apulapul tuakka na marhabot ni roha, dohot gogo tuakka nagale, say paeleng ma si pareommu, tuhoy-hoy ni nadangol, na marsitaonon dohot akka na di pangujunan. Tangihon ma hoy-hoy na sida, jala alusi ma tangyang nasida, hobar tulomo ni roham, disakap ni hatuommu, asa di boto jala di parhatopot nasida, hodo pangurupi jala haporusan dinasa sitaonon, dohot haporsuhon, di bagasan Yesus Kristus Tuhan jala si paluahami. Amen. Hudul mang. Tabigima di pujian sian kor ina para di Kamis.
Maredehita siap buku ede nomor 125 ayat sada tabaonom. Yesus anak Nain mangoluau inai lihata ni Tuhan Yesus tutur dikir di bawah di muda Tabigema hatani debata patujolo ni jamita turupuk tuari minggutta sederion imana tersurat di panurirang Daniel tolu ayat 10 tolu saha toplalu panurirang Daniel tolu ayat 10 tolu saha tu saplalu tajahama margetian hamima ayat 10 tolu damang doho dainang ayat 14 songonomma hatani debata dongi piri-pirio jalamuruk situtuma si Nebukadnesar madokkon ikobbanonna si Sadrak si Mesa dohot si Abednego tujulona jadi terbuam ma natulu halaki tujuluni rajai Nebukadnesar mandok nasida atehe tongodo le Sadrak Sakdot Abednego dang Olohamu mamele tu debataku Jaladang Olohamu marsomba tu gana-ganaan serenau hopal cogi oppe molo olo hamunuain di sidi bigi hamu suara ni sarune tulila hasapi arbab sordam godang dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan marsinggang jala marsoba tu gana-ganaan naung hupaulii alai moloso olo hamu marsoba ikot tikinai hamu tipal hono tuliang pamuruon namar nala-nala dungi idamma manang debata dia do natuk paluaho kamu siat tangaku. Jadi Roma alus di si Sadrak si Mesak do si Abednego mondok tu rajai alai Nebukadnesar ola alusan nami ho Go tadi tu nani dokni. Mololomo rohani debata nami nahului hami sai paluon na dohami sialiang pamuruan namar nalanalai dohot siat tangamu ale raja nami. Alai nan Solomon ikon boton udo raja nami nas Olohami mamelet waka debatamu monang marsomba tu gana-ganaan sere naung pinan cucuknya Songonima hatani debata martua maak kanau begi hatani debata nau piopsa jala namang ulaosa amen. Tabigema lagu pujian sian punguan ina Naomi.
Meredehita sian nomor 476 ayat 2 taba 4. Huria naniha holongan ni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ni ngoluta siganupari gudang tabolus hamaolon dohot hasusan gabiboy hita marlaut dosa diak kana markeluarga di parsaurata siganupari terlumubi mai diadupan ni debata atong Roma hita tujulo na marsoba jala tasolsolima dosatta nagudangi lau mangido hasesani dosatta martangiang mahita di bagasar rohat tabi. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatan na tibuli, rodo hami marsoba di jolo ni patmu nabadiay, na tinobu ni labang haleaon, hinorhon ni hadusaon nami najati. Sayunang ma dihagigi horham, hami na marlapu-lapu ala ni dosaon, paiyas jala parbadiay mahami, di bagasan mudarmu, asa manahan hami, sahat ro di ujungna,
pauduk marohanami tu bagasan panol solion, dohot hamubau ni roha, asa talup parbueni ngolu namion, gabi uap na khusus di jolom, asa nasa gugu ni pabainan nami, papatarhon hasitongan, niasi dohot holong ni roham, ima nasa tupa sumurut sia sude jolma, na makaholongi, dohot na mangulahon hatam, pargugoy marohan ang haporsyaon nami, asalam margugu hami, jalalam jonok tulab bumi, jalaunang mapasobu hami targugut ala ni hagalion nami, alay tugu, jalaramoti mahami totong, asa hot hami mardalad di dalammu nasitong, jala nabadiyai, amen tabigi mabaga-baga ni debata, taringot tu hasisan ni dosa. Asaod do narumikko di hataon. Adong do dihita situa ni malim. Nahudul di siamun ni habang sana hatongamon na di banua gijangi. Di baheni tarbay ni bana do paluaho sadok akkana majonohi di bata marhite ibana. Ay na mangulu do ibana totong laho mangodihon na sida. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Udul maita. Tabigema lagu pujian sian paduan suara narwastu.
Meredehita sian nomor 227 ayat sada tabbatulu. Yesus moloni toniku odo hatarus aki kodi hoda maniritu rodina salah kaki. Hatani debata nagabiruhu di ngolu ne baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di 5 Musa onom ayat 4 saha itu 5 Musa onom ayat 4 saha itu 5 songonon ma hatani debata tangi homma ale Israel anggo Jehoba debata tai Jehoba sasadado jalaikon haholongammu Jehoba debatam sian nasaroham dohot sian nasatiatem dohot sian nasa gugum songonima hatani debata atong rak mangido gugum mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nabartu hatami amen. Tabigema lagu pujian sian Kor ama.
Tapuji Tuhatta marhited deta sian nomor 425 ayat sada tabaopat. Hati dakkom ma hapor siaw tay songon na hitani dakkon ni dongatta sa hapor siaw di portibion ra maddo mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na manopalangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itubuhon ni si Maria na gabe-gabea siat tod di porbadia andorang suabubuan. Ido Tuhatta na manaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal doibana di hau pinor silang jala tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu do sugot daging halak ng mate doho dihanguluan na sora suda. Amen. Tabigema korosyan pemuda-pemudi GKP. Tabigema tabahan nititing dihita na masa di mingguan. Salom marihita saluhutna. Damang dainang hurian itu hatta na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Tabigay matiting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon.
na parjolo anak na sorang na di hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 di basa-basa Tuhatta do sadada dana bawa di keluarga ni Amata Ripandi Purba dohot inata Repina Boru Simangusong na maringanan di Jalan Sembada Gang Dasima nomor 10 masuk sektor Onom hipas do danaki dohot natorasna napaduahon sinode am periode di hari Selasa tanggal 14 Oktober sahat rodi tanggal 10 sia Oktober 2025 di Patupa Huriata GKP Pusat do sinode am periode ima nalaho memilik kepengurusan pimpinan pusat, bisop, sekjen, dohot majelis sinode periode 2025 sahat rodi 2030 mengihutusi borhat do utusan sian huriata GKP Padang Bulan Resort Sada tulu halak laho madahoti sinode periode i pinangido tu damang damai dohot dainang hurian itu hatta asa tabuan ma ditangyang ta asa anggiat mardalan denggan sinode periode i jala terpilit songon pimpinan ni huriata GKPI ima nalaho padibudimuton huriata GKPI asa terpilih manyan nagabe uluan na biar maradopon Jahoba napatuluhon barita ni parhepengota barita parhepengon ni huriata di bagasat samingon buy mataida di lembaran naung di parade ni huriata di atas meja di jolo ni garejata na paupaton na martugas manang nama kubasi dohot majakon dia ka ruas namar minggu di huriata di minggu tanggal 10 sia Oktober 2025 di parmingguon manogot sian sektor pitu dohot na poso bulung ni huriata di parmingguon arian sian seksi paropuan di parmingguon botari sian sektor walu dohot na poso bulung ni huriata di parmingguon borngin sian sektor sia dohot na poso bulung ni huriata so nima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguon nilaho para di rohata hita di manangion hata ni di bata marhite jamita marid di mahita. Sahala bidoi
kami ni di bata na sumurong siyan salhut na roha. Ima mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita. Damang dainang na hinahulongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Turpuk jamita dihita di mingguta sa darion. Imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidusada. Mamuka masyan ayat 8 rodi ayat 15. Hata ni debata Rom sada ayat 8 rodi 15. Madok mauliate au jumolo tu debataku marhite-hite Jesus Kristus siala sude hamu ala tu liat portibiodo terbarita hapor siau muna dang macadi au marningot tamu ya siti dangiku debatado nahuoloi di bagasan todiku dinahubaritahon anak nai toktong do hupangido di akatangiaku anggiat tung manang adiga pe lomori rohani debata patiur hodalaku manopot hamu ay masihol duau marnida hamu anggiat tung tarlehon au tu hamu deba silehol leho partodion patuguhon rohamuna oddo tahe naeng dapotan hiras ni roha nang au siak kamu hinorhon ni hapor siaut tabi alai naeng maboto muna akadongan naung jot-jot ditahi rohaku manopot hamu asa marparbue yau nang dihamu songon na di akka bangso na libani alai tarsabat doau rasi rasa nuaeng namarutang doau di halak gorik nang di bagasan na liban di akka perhapistaran nang di akka na hurang roha di baini husakap sian nasa rohaku majamitahon barita na ulii nang dihamu di huta Rom idohatan. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan partikiano nung tatangihon jala tajaha hatani di bata na sinuraton ni Apostel Paulus tuhuria Rom nung takas tatangihon macelas rohani aposteli mabigi berita ni haporsiaw ni akka halak Kristen na di luat Romi tungso hiado pe ibana tu si dang ditada ibana aka jolmai alai ubege berita nai tung macelas situ tu rohana alani rapatut do boto otta ahado harwana masa di hak Kristeno di Huria Rom hati hai uban na songoni las ni rohani Apostel Paulus uban na say songoni ibana baradu gok rohana madok mauliate tu debata dung dibege ibana barita ni haporsiawan ni akka halak Kristen na di Huria Romi. Na perjolo ia Rom kota Roma dang luat na sembarangan. Di hati hai Roma do songon pusat ni sude haportibion. Alani do honon oddo kota nama cai modern, nama cai belga, nama cai ribur di hati hai. Jala marrawad do sian akka di sanawalu sudi akka jolma na mangalului hapistaron, mangalului hamoraon, mangalului pernguluan sian akka di sanawalu dilia portibion tu hutaromon. Alani i macai ribur do tutu hutaon jala macai ragam do akka pangisina sian nasabangso luat songoni nang haporseaon. Di huta si songoni ma adong maotik disi perpunguan ni hakka na porsea ima halak Kristen. Sahalinai di sada huta na macai belga diluat na terbarita nagok akka perhapistaran akka namora akka najogi dohot na sudeta he akka ragam ni pernguluan di huta si songonima adong perpunguan na met-met sian halak Kristen akan na porsea alai tung met-met penasida si pujiod tung met-met penasida alai marpakorhod do pernguluan ni nasida na met-meton tu huta na riburi tu huta Rom na macay balgay met penasida alay
Dang adong naboi mardina nasida dianggap sebelah mata karena mereka cuma bagian kecil dari kota itu. Sebaliknya, orang-orang Kristen itu adalah orang-orang yang menjadi panutan, menjadi pujian, menjadi sesuatu yang sangat mempengaruhi kehidupan di tengah-tengah kota itu. Alanyaha, naparjolo, asing kualitas di pernguluan nasida, sian akan naliban. Asing kualitas di pernguluan naboi di patudu nasida, sian ngolu si ganupari. Dang pola dohonon akan naperhapistaran nasida, daong. Gariada tahe, mulai sian aka aposteli, saha tu aka halak Kristen na perjului di hutarom, dak pola adong siap bilangan nasida, aka jolma perhapistaran. Balik sa, aka jolma na sederhana do nasida, aka naso perdiha-diha. Alai, tung macai boy do di patuduhon nasida, parasingan manang hatadian di parnguluan, sian na adong na masa dihutai. Napaduahon, di hutan na macai ribur si songoni, nagok aka kehidupan yang keras, perjuangan yang keras, pergumulan yang keras. Songon huta taum marupani di kota Medanon, naikot bersiap bagi jolma mangalului ngolu-ngolu, naikot terus mulai pagi saat tu manugot, nunga diulahon na alai marhais martuduk, na sinari manugot do dialang botari, tersongoni marupani, alai diulau si songoni pe, tong do boy idaon gabi sitiruon nasida, dang marna loja nasida mangula-ulahon na. Tetap bersemangat nasida, tetap boy di patuduhon kualitas ningolu na berbeda, tungpe marsiak bagi nasida di pangaratuani, ay pangaratuat do hutarom di akahalak Kristen, dang adong di si Kristen na asli, idok ban na say didok jemaat diaspora, akahuria pangarato na nidok na rupani i. Napatuluhon, di sude aka panggulmitan ningolunay, say tetap do nasida tarida toktong, di hasadaon na di aka parpunguan na pinatupa, ganu pari, ganu tiki, ganu minggu. Say toktong do tarida parsauran nasida na masih beta-betaan, nasi masih pekulingan, nasay masih urupan, dangadong na tertading nang gosada, siya nakahuria Kristen na di huta Romay. Molo didok akan naposon wang didok may no one left behind. Dang adong natinggal sa dape di budi. Sudi masih beta-betaan. Sudi di masih di bah ay dia opusitali so nasorodo pa ibana. Halapi maju ba? Ay si maboto barita ni. Say songoni marupani parnguluan ni. Say torus dari halak Romi, di halak Kristen na huta Romi. Alani gabe say mga piyad do aka bangso nasingi mangida aka halak Kristenon. Bahibat nay halakon. Dangalani hebat na, dangalani morana, dangalani zogina, dangalani akatiponi parsikolaon na, alay boy na sida mangolu, song gabitiruan di tonga-tonga ni huta, na songon kada huta natardok metropolitan. Alani gariada dakolan di huta Romi, sahat do barita itu huta Korin, naung lobi 300 mil jarak na siya Rom, naung 1,000 kilometer jarak na siya Rom, ay tiki di Koriddo, Apostel Paulus mabigi barita niya kahala Kristen di huta Romon, jalalaw siya nido di tongos ibana surati, tu huta Rom. Alani, dido ibana, madok mauliate situ tu dorohaku tu de bata, alahu bigi, uli ni akaparangay muna, hapor siyaw muna, tungpe pujung hamu di huta Romi. Nuaing sahat matong berita itu hita. Di bagasan partikios si songoni, molo tarimangi rupani, huta Taope, kota Medanon, tardo doon kota Nabalga, metropolitan. Nagudang aka pangisi na siya sude luat siya di Sanawalu. Adong do di son halak Jawa, adong do halak Melayu, adong halak Sunda, adong halak Batak. Gudang tahe merpunggu siya di Sanawalu. Adong do di son Islam, Hindu, Buddha, doa kaparhapor siya na asing, adong halak Kristen, alai taga modo begiota barita ni ha Kristenon, songon na tinangihon ni Apostel Paulus yan huta Korin, taringot tu hapor siya ni halak Kristen na adong di kota Medanon, ido ubahin na sahat turpukot tuhita. Jalalaw suku-suku dido na naing siya lusata.
asa molo ngajupak kita alus ni suku-suku ni gabe taboto ma oddo HP si ulahonon nami ima topik ni minggu tahun marbarita nauli sian saluhut roha marbarita nauli sian saluhut hadirion dari semua yang ada pada kita. Hati kita, hidup kita, semua yang ada pada kita menjadi sebuah kabar baik bagi setiap orang. Siapa saja, kapan saja, dan di mana saja. Asa marhiti, iko jolo mulak kita tu bonana parjolo. Bohado tutu, asa gabi songonok kita. Atong turpukondang parjolo, nanayang manaringoti do. Nanayang paibaruhon, parata-ratahon, pangatusion, jala kesadaran dirita, taringot tu identitas ta. Asa boy tarida, na Kristen doau, na songonod do Kristen. Mulo di berengjol ma itor diboto na Kristen. Mulo dihitan yan, mulo akahalak batak, dakpola maul atu satay. Ay ala kebetulan, magudang di kota Medanod duau, marumur 6 tahun mahami pidda sian Porsea, sian sigura-gura, mulu hutanami di Lagu Boti do, alay ala amok kuna jolo, karejo di PLTA asahan, mabuka PLTA asahan, majunasulul jadiza, di sigura-gura, duk sidung proyeki, di papidda maaka hala Indonesia, na pegawai di situ aka perkarejuan dina asing, tu aka pelen di akan asing. Jadi amokku pidda matu PLN di kota Medanon. Marumur 6 tahun mau disi. Alani takas do habata hokku sebetulnya siatubaan. Marbahasa batak do nahwatu si jala janggal do marbahasa Indonesia. Jadi molo tarsorau marbahasa Indonesia rohani tu amokku na jolo tikis diau tikiteka dope molo hudokon pak makan kita molo niku bah torendamuku beh. Sonang ni rohaki puang, herana dapat tak kefik sejuta, ngadi boto anakku bi berbahasa Indonesia. Inna dorupani, ima hati hai. Jadi molo roh itu son, zai jot dope hubereng asal pajupang bapakku do akadongan na mamitor marbasa batak duna sida. Marbasa batak, makatai pi gugu, makatai pi gugu asal pajupang itu riboto jolma do. Jadi asal dibereng amukku do akadongan na ngaitor riboto kajolma inoni halak batak do inna. Alana tong tergugu-gugu makatai kan menukut dongan nape heran nemuru makanya saya dokun yang berantamnya orang itu inna kan kok suaranya kuat-kuat kali inna jadi bagi halak bata kok masih patah kami bukan berantam dan suara kami belum kuat itu belum kuat itu masih berbisik inna jadi holan berbisik dopin nggak terbigi itu halak ketersongoni mah lapatan na holan sian pakatayun na ngai botol mak bata doi itu nang dokonokku tabba dope musik pangalahona kan holan lau manawar pertiga-tigaan nga lau tu onan rupani maronan mulu songon dinok lau mambar pajak pagi saya dia berapa ini inna 500 rupiah inna nggak bisa 200 itu inna ngai botoi bahatak dongan naruhana kan ngai bahatak dongan naruhana jadi asal songon dia pehadirion ngai torita dajal mahatop halak bahatak doon sia dia dui boto ala memang adong identitas adong ciri khas dan boy di pamago. Aya dong dohya tiki na bantuan-bantuan ni tsunami ita he. Pas anggoi nga tamak kuliah bantuan tsunami kan adok tsunami di Aceh. Kan? Jadi adong bantuan tsunami romotor truk Roma halak batak. Neng doho iba na tong macalo bantuan non. HP khusus tu halak Aceh do kan? Khusus tu halak Aceh do. Jadi ijo mah aku ini mana? Bapak dari mana? Ya. Aku pun AC, ini mana? Aku pun AC, ini mana kan? Dang Aceh ni torinda, kan? Ai toribo tu bahasa di halak batak do, dina kan? Nah, halak batak dong. Aku pun AC, ini mana? Jadi mangaku ibana halak AC, dang boy tong. Ai ngai boto jol mai terbatak do ibana. Atar songoni do nang do honokku, perngoluan ni hak Kristeno di hutarom. Lapatan na holam mamulus iboto jol mana Kristen ibana. Holam makatai diboto na Kristen ibana. Holan makuling ibana diboto na Kristen. Holan mekkel petahe iboto ibana na Kristen. So kita na julo. Holan mekkel pehita iboto jol manalak batak. Etor mersuhi-suhi bohinay. Kanino kan? Batak dito rin na rupan Lapatan na songoni. Bohado asa gabi songoni. Bohado asa gabi songoni.
parjolo ikut ditubuhon do ibana gabi halak Batak. Dihanguluhon ada Batak. Dihanguluhon kebiasaan-kebiasaan ni halak Batak. Suak songonido nang hak Kristenon. Alani Kristen dang narosa diri, dang natabuat tubui. Alai na dipatubuhon dohita di bagasan hak Kristenon. Dipatubuhon Tuhan Yesus. Dipatubuhon, digati ibana. Ido uban na gabi tadok, mudar ni Yesus ido makokop. Gabi sa mudar mahita, gabi mudar ni Yesus mahita nuaing. Mulu di halak bata dokon, darah bata ini kawan. Songonin narupani. Jadi songon nuaing, darah Kristus ini kawan. Sa mudar mahita, sa daging doho Kristus, gabe Kristus mahita. Kristus dalam artian Kristus namet-met. Ido ba nagwarta pe dang apala Kristus alayat tardipa uba otik Kristen ninna. Jadi sarupa do akar kata ni Kristus Kristen. Ngolo Kristus ibana do di batana balgaina gabe jolma ngolo Kristen ima jolma nama gohian pinapungu-pungu ma asa gabe sarupa ibana dohot Kristus. Jalalau siani ikon adong mahamu bahon ai dang najului BHP yahu. Dang najului BHP. Ay molo najului kolasada do Jabarta. Molo jolma najului tiki pardosa hita kolasada do Jabarta. Ima upati nuhor ni dosa ima hamatean. Kola kamatian do dang adong nasing. Manang nahiba pe hita, manang namamora pe, manang natibo pe parsikolaut, tatibo pangkata manak so parsikola pe hita, rap sisada Jabbar do hita, ima upati nuhor ni dosa hamatean. Alai di bagasa Kristus mu ba mai, gabe adong ma hangoluan sa liling-ililing na. Gabe taruli mahita di akka pasu-pasu nak pinaradena. Gabi adong mana marmahani hita di sude pangkulmitan ni ngolutta. Gabi adong matot di porbadia na mangajari jala maperbadiai hita ganupari. Asa molo tahanguluhon, molo taoloi, molo tajakon tu bagasa dirita. Gabi jupang mahamu bauni di hita. Ima ubahin na mabahin manang nabuhape pangalahota pabahinata ngai barube. Gabi di dojol mama karisted doi ibana HP. Alani ido nanaing sipatu paon. Atong ahado tadda na Kristenon. Sia dia do tarida. Didok Apostel Paulus parjolo hataridaan ni Kristenon ima sidok mauliate. Uban na dibuk katurpukon madok mauliate dua. Alani ikut sidok mauliate. Jembolo tado mau dihate dihadiriot ta sinuaeng dang dihadiriot ta anon ay dang adong ubo tu ari sugut dang adong ubo tu adi kita mangulu sadia lele kita di portibion alan di hamalate hom maparnguluam mu sinuaeng hamalate hom maamatta hamalate hon inatta hamalate hon akayan hakotai hamalate hon na adong dihita hamalate hon sude nataigot di bagasang nguluta ay molo soalan ni Kristus dang boy hita songonon. Ido ubahin na gabi tarbahin Apostel Paulus madok maulihate. Taringot tu akan namasa. Jadi molo na ibaru di bagasan Kristus, molo Kristen do ibana, madok maulihate marlapatan, mampu melihat sisi yang baik dari semua situasi, kondisi atau apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. Mampu hita marnida, taida, dan kadong nasikop di portibion, alai mampu hita makamulatihon. Dak sikop perdalanan di rumah tanggata, alai mampu hita makamulatihon. Dak sikop pangalahon ni amata, pangalahon ni inata, pangalahon ni akayana kota, alai mampu hita marnida yang baik dari semua situasi dan kondisi yang sedang kita hidupi di dalam kehidupan kita. Ido parjolo nang dohonon na tuhita. Asa mulo nang gabi parbarita nauli hita, dokma mauliate. Dokma mauliate.
Dok mamauliate tu hadirion ni sudea kajolma na adong di labumi. Na pinatarun ni Tuhan Yesus tuho tetanggam hobar jabum dongamu parkarejo dongamu pangula dongamu namar sikola manang nadidia petahe. Jalan apa duahon dang cukup hola madok mauliate. Napa duahon ima toktong martangiang. Jadi ciri seorang pemberita firman, ciri dari jemaat yang hidup, ciri dari seorang Kristen yang bisa berdampak bagi yang lain adalah pendoa. Iko burju martangiang. Karena doa adalah cara kita untuk tetap memastikan bahwa kita memiliki relasi dengan Tuhan. Alani tangiang relasi doi. Hubungan. Idok bain na didok apostol Paulus anu di salah satu surat na didok toktong mahamu martangiang. Lapatan na mulo toktong martangiang berarti toktong hitarap doh Tuhani. Ido lapatan na. Jadi 3 hali do na toktong martangiangon. Hati amanginang. 3 hali doi asa didok toktong martangiang. 3 hali do, 5 hali do. Ano peta hataya te? Alay toktong mamartangiang. Lapatan na tetap terhubung dengan Tuhan. Ay molo nga terhubung hita do debata. Dangadong binaboy mga bati hita. Laho patuduhon. Mengeluarkan kesaksian kehidupan kita. Alay ikut terhubung do debata. Makanya harus selalu hidup di dalam doa. Tetaplah berdoa. Ay mulo di si debata manang di dia pehita berhasil do. Ido abang inang? Mulo rap kita do debata manang di dia pehita berhasil do. Berhasil do? Berhasil. Salah satu buktinya adalah ima epistel tasinakiani. Si Daniel, Sadrak, Mesak, do Abednego. Ala porsea ibana tu debata. Ala toktong ibana martangiang tu debata. Dang marsobba ibana tu gana-ganaan. Dang marsobba ibana tu debatan ini bukan Nesar. Alai tetap ibana marsobba tu debata. Berdoa kepada Tuhan. Di api pamurunanipe dia tidak mendapatkan kecelakaan apa-apa. Jadi dimanapun Bapak dan Ibu berada, ranang dokonota ay maoldo nagabe perberita na ulion karena sistem tidak berpihak kepada kita. Minoritas dohita di tempat perkerejuan piga mahami hala Kristen, di persikolaan piga mahami hala Kristen, di universitason piga mahala Kristen nagabe guru besar. Semuanya menyatakan kita sulit bersaksi, tetapi tidak. Kekristenan bukan soal jumlah, bukan soal pendidikan, bukan soal kemampuan, tetapi soal bersama dengan Tuhan. Soal tangiang, soal menyatukan diri setiap hari dengan Tuhan. Itu na terjadi di si Daniel doh akadonganna. Itu kan di mana kan? Ay bahasa Daniel, inna raja itu si Daniel. Ayawului mamarsok batuson. Ayalah holong rohana. Holong rohana. Lapatan na yang dohonon na. Oloy ma sistemon. Ikutlah sistem di sini. Ikutlah aturan di sini. Ikutlah kebiasaan di sini. Hiduplah dengan sistem yang ada di sini. Supaya kamu bisa selamat. Tapi Daniel bilang tidak. Daong. Mololomo rohani debata. Paluaho kami sian api pamurunani. Paluaon na dohami. Alai. Kata alai menjadi kata penting bagi kehidupan orang Kristen. Maka bila ingin menjadi pemberita Injil dalam semua kehidupan kita, harus berani mengatakan alai. Memang sistem mengajak kita, kota Besaron, kota Nabalga, ngawa jojor na kaning, di Parkarijuata, piga mahita. Ada sistem yang harus diikuti. Bila tidak ikut sistem, maka kita akan terlempar, maka kita akan terbuang. Bila tidak ikut aturan, maka kita akan terbuang. Tetapi orang Kristen harus berani mengatakan alai.
songo si Daniel doho dongan. Mololo morohani de bata paluon na dohami. Alai inna ibana di ayat saplalui. Molo tung solomo perohana tong dodak sobau kuho. Itulah keteguhan hati seorang pemberita Injil. Itulah kehidupan orang Kristen yang bisa membuat kita memiliki kehidupan yang berdampak. Itulah kehidupan orang Kristen yang bisa membawa sukacita bagi siapa saja, kapan saja, dan di mana saja. Alani ido, dipangido turpukotu hita. Asa di bagasan parnguluanon. Bican sa di harido petiki na pinasahat ni debatatu hita. Bican nungga dihaholongi ibana hita. Di pabungu hita gabi bangsona. Di pabungu hita gabi ruasna. Tungbarani mahita maka tidakon ibana. Di sude panggulmitan ni ngoluta. Jala dak pasobuon na hita. Satu janji yang terbesar yang diberikan oleh Allah di dalam Tuhan Yesus kepada setiap orang yang mengikut Dia adalah sai donganaku doho rasiraro ajal ni portibion. Sai donganaku doho atong bo siani maju pakita gogo lahu marbarita nauli. Atong bohado hita marbarita nauli. Pertama, tidak ada yang kebetulan. Molo di sodo hita, di pasahat di bata inganata, ulahota, parkarejoata, rumah tanggata, mulailah dari tempatmu. Mulailah dari tempat kita berdiri. Mulailah dari tempat kita hidup. Ay molo tajahan no tulaw na apostel, di bidusada ayat walu, molo nunga rotod di porbadia, dapotan huaso maho, gabe si tidangiku, mulai sa Jerusalem, Judea, Samaria, sahatu ujung ni portibion. Alani hita, akan naung hinaholongan ni debata, akan naung dihokop Tuhan Yesus, naung durus mudar na tuhita, asa gabi bangsona hita, donganan nama hita, lahu marbarita nauli di sude aka panggulmitan ning uluta. Atong wado dalat marbarita nauli. Ikon marjamita hido itu cuma satu hal. Ikon apilod do aka hatani debatai itu juga cuma satu hal. Tetapi model pemberitaan Injil adalah model yang tidak pernah cukup. Alai sudedo boy taulahon dengan syarat kerjakan yang terbaik apa yang kamu bisa. Lakukan yang terbaik dari apa yang kamu bisa. Molo aka amado ibana, mulai madipature, aka pabahenanna. Tu orang-orang yang Tuhan taruhkan di dalam kehidupannya. Mulai mamarbarita nauli hita siya bulus ni roha, siya sudi hadiriota. Tu inatata, tu akayana kota. Suaksoni nang akainata, mulai mamarbarita nauli, tu amata, tu inata, tu akayana kota, doho tu humaliakta. Mulai dari situ. Bagaimana caranya? Berikan yang terbaik dalam semua apapun yang kau lakukan. Akaina, ganuk manugut, unang betor becuk tu amata. Tor di parekeli majo. Itor senyum. Itor didokon, memang ngamatua ho pak, ala yang ko gateng mi, tong dosongon na ujuni. Inna. Suak songoni nang akamata, unang besetor lomos rohana, mamereng akainata mulumangan, bah nggak sudi jok putih, nggak sudi jok putih, nggak sudi jok putih. Unang besedok songoni, alai mulailah memberikan yang terbaik juga untuk istrimu, ma. Meskipun engkau kurus, engkau cantik, jadi nggak perlu kuat-kuat makan, kan gitu ya. Nah. Anak-anak juga mulai diperhatikan dengan baik. Ido barita nauli. Ido Injil. Ay lapatan ni Injil barita nauli do. Oleh karenanya semua perjumpaan-perjumpaan kita harus menjadi kabar baik bagi yang lain. Asal pajupang dohok dongan itor mekel jo. Bah, songon na asing parekelmu ima dah.
masih holo mangidaho hape na tuari sada do pehita na pajupangi hale termasih hol do pong las rohana unang hola biwereng dongan na itor becu ibana itor becu itor marhusib itor yedehul lagu dian pisesa kan ido kan ingok dope lagu dian pisesa ita he lagu na jului hola ni bereng rodongan na sendedau ngator marede ibana jangan datang atau titip salam kalau hanya menambah luka di hati. Torinda rupani kan. Tak songoni be. Tetapi mulailah menyambut orang dengan segala keberadaannya. Batuhani maroho. Opungisi tali. Kasong dalilik kita terpai mahima. Hutangi akod doho. Itulah doa. Dan itu membuat semua orang merasa nyaman. Kita mungkin tidak bisa memberikan sesuatu. Kita mungkin tidak bisa membantu dia dengan kekuatan kita ala terbatas saudara kita. Dan goda kepekta, dan bubenota. Tapi tidak ada seorang pun yang tidak bisa berdoa bagi orang lain. Itu tahe. Dan ngadok pedang usahalak kita nasoboi martangi yang untuk yang lain. Ala nita pasahat. Sia bulus ni rohatta. Daktar bahenau mangurupi ho sia sude alai pos maroham. Hutangi akod doho. Margugu maho patu pahon aka ulahomi margugu maho majakon akana masa tu bagasat dirimi hutangi ako doho ro pangurupion ni Tuhan Yesus tuho ipe nunga barita nauli alani iko mampu dohita marnida sude peluang di bagasang uluta tetapi sekali lagi kuncinya bukan kita bukan hasil upaya yang selalu kita lakukan ai tantangan zaman di kehidupan kita sarupa do tu kota metropolitan Rom. Molo di Rom marsigulu dojol magabi nomor sada. Marsigulu dojol magabi hebat. Marsigulu dojol magabi penguasa, gabi namora dan tantangan yang sama di kota Medan ini. Kita pun selalu terpancing untuk menjadi lebih hebat dari yang lain. Untuk menjadi lebih keren dari yang lain. Ido makana merlubah-lubah hitan waeng update status di Facebook, di Twitter, di TikTok, Instagram, nakso malabu pokok na viral. Mulu na jolo dang arok songoni. Nang berita buruk pokok na viral. Dangi berita na uli. Tapi kabar baik selalu berkena, berita na uli selalu berkenaan dengan kabar baik apa yang bisa kita sampaikan bagi orang lain untuk menginspirasi dia di dalam kehidupannya. Kabar baik apa yang bisa kita tunjukkan bagi yang lain untuk membuat dia semakin bersemangat di dalam kehidupannya. Dan satu-satunya cara yang terutama adalah ketika kita menghidupi Kristus dan dihidupkan oleh Kristus, maka kita akan mampu melakukannya di dalam kehidupannya. Alanii na perpudi nek pasahatoku didok Apostel Paulus. Buasa iko patu pahon marberita na uli. Buasa iko patu pahon na pasahaton kabar baik tu aka jolma. Ala jolma na marutang dohita. Didok Apostel Paulus na marutang do ibana. Tu halak junani. Doho tu halak nasu junani. Tu halak na bistar. Doho tu halak na hurang roha kepada semua orang, siapa saja, di mana saja, marutang do ibana. Lapatan na neng dohononna, kehidupan orang Kristen harus hidup yang inklusif dan boy eksklusif. Unang manang nalau tu dia, hola nidongan na. Manang na tu dia pelau, idongan na. Mangalang bakso, idongan na. Mangalang misup idongan na. Dang mangalang tong idongan na. Taso ni rupan. Iko margati do. Inklusif berbagi kebaikan. Dan kota Medan ini memiliki potensi untuk kita melakukannya. Jemule sen na jolo, kota Medan on nagudangan ni sokko de kopi. Ala kebiasata ngopi yo inna kan? Minum kopi maju hita inna karwani kan? Ay mulo law bi batu jabuni jol ma saido do kotuiba. Dang jol minum kopi ta boy. Dukot di ko boy, aharo diamang, kopi mang tes manis inna bah. Bah saya suku naki muse, habe dok naking minum kopi jo hitain na. Habe suku muse ahado diamang inna muse. Bah. Ima istilahna, karena ngopi itu sebetulnya adalah ruang di mana kita bisa berjumpa. Ruang untuk berbicara, ruang untuk bercakap-cakap. Alani tamam pato mai. Alani dang boy hala Kristen holit.
eta minum kopi, au pe mabayar, inah motong. Unang doko kamu, eta minum kopi, nah kan, sip sude. Wah, sa sip sude nang naroha, habis sude berpikir, isi man no mabayaron naroha, nah kan eta soni. Alani daw, jalani itat da berita na uli, ala parsiatar doau jale di satar gudang doko de kopi, ati rohamu amang inang tu siatar. Tidak? Ati rohamu tu siatar, unang lupa hamu mang hubung yau, WA hamu au, kutraktir hamu minum kopi. Iya. Ali minum kopi doda, mulu neng malak pangsit tamu bayar sendiri mah. Dah, nah. Itulah kehidupan, harus berani mulai terbuka, berani memberikan kehidupan. Ido barita nauli. Unak sama perhutanami perlagu boti. Kan? Mulu martamu iba tu jabuna, pas nganis pakai sipatu niban yang mulak, edang julu mah kita, inna, perlagu boti mai, terdaud dui kan, perlagu boti, so di utanami, kan? Mulu ngai pakai dong ada sipatu na baru ni sukun, edang julu mah kita, inna, dang boy besok ngoni. Itu tidak perlagu boti don, ali mulu karisteni bana, holan saha tu jabu, udah makan belum? Ikonido, udah makan belum? Ayo makan dulu, baru pemak katai. Jadi kau jolo lihanot di bana mangan, asa burjui mana tiba. Nah yang menunggu tak kinapa ibana gabi boy jo di cancel. Jadi hado parrom tu, ima dah nama naringoti utang mida, ima dah. Buah bainon, alisa bermaju ida dah. Alangan ok talian ibana mangan, batoi mak minggu naropi orang musik gabinna. Itu. Alai mulu say parpudi do patuduan haburjon daw. Dan Tuhan Yesus pe songonido. Jala ido Kristen, ido ha Kristenon. Iko sarupa tu Tuhan Yesus. Mulu buku ede nomor 180 itu denggad do panugum ale Jehovah. Adong do saya hata disibain. So terbuni hokodo burjumi. Itu dah kan? So terbuni hokodo burjumi. Ido ha Kristenon. Orang yang tidak bisa menyembunyikan kebaikan. Orang yang tidak bisa menutup-nutupin kebaikan. Tetapi hidupnya adalah kebaikan demi kebaikan. Kebaikan demi kebaikan. Jala. Ido na nang lianon ni Apostel Paulus melembar guru tu son. Nang pajupang imana do ala Rom. Lianon na masih lehon-lehon ni Partodion. Alay di do ibana di ayat berikutna. Unang diri puhamu. Aupe gabetaruli do anonsian hamu. Maka kebaikan selalu berbuntut, selalu berdampak kepada kebaikan-kebaikan yang mengikuti kita. Di bagasan si songoni mata atusi marbarita nauli sarupa do lapatan na do mangalului harajaon ni debata. Jala dido di Matius bidono mai tolu saya jumolo malului hamu harajaon ni debata dungi tabahonon nama aka hamoraon, hagabeon, hasangapon, keberhasilan ke dalam kehidupan kita. Maka mulailah melakukan pemberitaan Injil. Mulailah marbarita nauli, sian sude hadirion, siap bulus niroha, yang artinya bahwa itu adalah hidup kita. Hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, kehidupan orang Kristen dipenuhi dengan konsistensi untuk terus melakukan perbuatan baik dan melakukan yang terbaik dari apa yang dia punya. Atong lasmarohata ala dipaingot hatani debatatu hita. Molo Kristen nau hape sude hadirioku ikon berita naulido tuhu maliaku. Tumanang ICP di dia pe jala manang AHP namasa di bagasangulta. Tong selamat memberitakan firman Tuhan. Selamat marbarita nauli. Jala semangati jo akadongami. Naikiri doho kanami. Jalang jo ibana doko jo marbarita nauli mahitain namu. Iya. Tukamu. Martanjang bahita. Mau lihat marohanami di hoali amang pardinggan basa di batanami di bagasan Yesus Kristus. Dia sido holong ni roham natoktong menungguli rohanak pikiran nami. Nunga tutu ali Tuhan di bata di panguluho hami. Gabi na tinopa ibaru di bagasan Yesus Kristus. Asadak parsidoho behami tu panguhumani ali Tuhan di bata ima upa tinuhor ni dosai. Alay gabi jupang madihami hanguluan salilingi-lilinga ala asini roham. Jaladok paktu hanguluan ima tong panguluan nami. Alani pesta honon nami mai.
di sude panggulumitan ni ngulu nami, marhite na marbarita na uli hami. Siyan sude bulus ni roha nami, siya sude paranguluan nami, siya sude hadirion nami. Ala naw ko di bagasa kami, ala ni say urupi mahami ali Tuhan de bata, marhite tod dim tod di perbadiay. Naksawar tu hami ali Tuhan mangajari hami, maperbadiay hami, manuturi hami, asa denggan pangalaho nami, denggan pangalakkan nami, iur pardalanan nami, jala labok pakatayon nami, jala uli ng pardupahan nami, di sudi aka parjupangan nami, tumanang isip etahi ali Tuhan na pinasaat mo, di bagasan panggulmitan ning ulo nami. Atong pinuji pinasangap maho ali Tuhan di bata, tutu ali Tuhan, godang do aka hamaulon, godang do pe aka tantangan, godang aka pergumulan, na nanay hubulus sami do pe, di sudi aka panggulmitan ning ulo nami. Alay di bagasan pos ni roha kami mangido tuho ali Tuhan di bata, nunga di panguluho kami marhiti Tuhan Yesus Kristus. Alani laos pamonang mahami, di sudi aka parukilon, di sudi aka hamaolon, di sudi aka namasa, di sudi panggulmitan ning ulo nami na mangarsahi roha nami. Asa toktong di bagasan las ni roha, songol lomo ni rohami ali Tuhan di bata, gabi si tidangim mahami. Jumolo di tonga-tonga ni keluarga nami, tuhob barbalok nami, tuhumaliang ni jawu nami, tu inganan ni ulaw nami, dohot gabi pasu-pasu mahami, tuhutan nami di kota Medan on, di akaparjupangan nami, do akajol mana asing, siyan akan asing home, siyan akan asing hapor siyaon, alay marhiti-hiti, las niroha, hagogoon, dohot pasu-pasu mi, borhat mahami, gabi parbarita nauli, siyan sude bulus niroha, di sude panggulmitan ning ulo nami. Atok pasu-pasu mahami ali Tuhan, pasu-pasu manang huriamon, pasu-pasu manang akapadita dohot akaparhalado, nang mga lehod diri na ali Tuhan di bata, manungguli tuktong roha nami, marhiti akahatan ni di bata, asa gabi sitidangim, asa gabi rap gok marlas ni roha hami, dito nga tongan di huriamon. Atong mulati biho ali amang pardinggan basa, mga sahon guwari Tuhan Jesus Kristus, dohot guwari to di perbadian, natarpuji rap dohot ho. Siyan mulana rodi saliling-ilileng na martangiak kami tuho. Amen. Mari demahita siya buku deta nomor 515 ayat sada dohot 4. Pabuhan hamon ang Kristusi, radedo masesan niyang kadosay. Ikarito hatay dohamon agaling, ringgas matapabo namon ang Kristusi. Habuhan maguharna tua kacomai, harap na somananda Jesus Tuhan ay si polisi olani ay niluluhani, habuhan maguharna tua kacomai. Hata ni di bata ujahan ni hapor siyaut talau pasatu peliat na imana tarsurat di buku sada Musa bidu 4 ayat 4. Jadi dohot ma si Abel mabuan siya buha baju ni biru-biruna dohot siya tabo-tabona. Jadi lomoma rohani Jahoba mamereng si Abel
dohot na pinilihon nai idohatana. Rap Jongjong Mahita. Tapasahat mapiliat tatu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauli utus. Di son hupasahat hami do pilian hamaleto nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilian namion. Asa gabidalan panidangion. Parsauran dohot ulaon asin ni roha di huriamon. Bahin mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomon ni roham. Jala parsidohot parohon harajawmu. Holong hasitongan dohot hadamyommu di sadok portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asa say toktong madok mauliate tuho. Di bagasan guar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Upotono
amanami na di banua gijang. Say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur rohon madamena tutodim.